Karai Kasang a chyeju hte 2022 ning, November chyeju dum shata de du hkra lam woi ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai ning na chyeju dum poi aten hta e, mungga hku nna hpung masha ni hte hkrum shaga lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Dai ning na chyeju dum mungga hpe, Chyum laika shara masum kaw na npawt shatai hti nna garan kachyan mayu nngai. Chyum mungga, Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 7 kaw nna 10 hpe shawng hti na nngai. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw nang hpe dai kaja grau ai mungdan, hkaraw n hkap bum shagawng ntsa hkan nna lui hkrat ai hka nu hka shi, hka hpawk hka htung hpring ai ga, hkaulan mam, muk yaw mam, tsabyi ru, maihpang hpun, hkainu si hpun ning ru ai ga, tsanlun sau hte lagat jahku ing ai ga, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, hkru hkru hpring hpring sha lu ai ga, hpri rawng ai nlung hkrai chyat rai nna, bum kata na magri htu shaw lu ai ga de woi wa nit dai. Shing rai, nang hkru hkru kat kat sha lu na ra ai rai nna, nang hpe jaw da ai kaja htum ai mungdan a majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe shagrau sha-a na rin dai. Lahkawng ngu na chyum ga gaw, Shakawn Kungdawn 100, daw kaji 4 hte 5. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a amying nsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law. Masum ngu na chyum ga gaw, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 9, daw kaji 7 hte 9. 2 Korinhtu 9, kaji 7 hte 9. Langai hte langai tinang a kraw lawang e myit da ai hte maren, jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n rai. Karai Kasang gaw kabu gara ai myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Lam shagu hta e nanhte tut tut marai hkum sumhpa rawng let, mai kaja ai magam bungli amyu myu hta law htam wa myit ga, Karai Kasang gaw nanhte hta e chyeju hkum sumhpa law htam shangun lu ai. Ndai chyum ga shara masum hpe npawt shatai nna, dai ni na chyeju dum mungga ga baw hpe chyeju dum hkungga nawng ai myit jasat ngu ai ga baw tawn nna lam masum hku jawm myit yu na matu hkyen lajang da nngai. Shaning shagu anhte November shata hpang jahtum na bat 4 ya shani gaw mungkan a chyeju dum nhtoi hku nna masat da ai re. Chyeju dum poi a labau hpe anhte shaning shagu na ga nga ga ai. 1620 ning jan de England mungdan kaw nna hpung masha ni mungkan ningnan tam sa wa shaloi, America hkinggau de du nna, shawng shaning shanhte yak yak hkak hkak rai nna, n dat nai dat, dat ai aten mung n dep mat ai rai tim, shakut ai sha ra majaw, shakut gat hkai ai, mahkra sum mat ai, du hkra ladaw n man ai majaw, shanhte kaw na ka-ang hkup daram mung asak si sum mat ai, myit n daw ai sha, shanhte Karai Kasang kaw kyu hpyi rai nna, hpang shaning gaw shi a nli gat ai aten hkrak rai nna, gat dat yang e, mungkan ningnan, lamu ga ningnan kaw nsi nai si, n daw n hta re ai shu la lu ai majaw, Karai Kasang jaw ai mungkan ningnan kaw ai ning re ai, n daw n hta lu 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 sha ai chyeju hpe shanhte shakawn kungdawn hkungga nawng jau ai ma ai. Ndai labau hpe lakap nna, dai Amerika mungdan kaw gumsan magam Abraham Lincoln gaw, shaning shagu, November shata hpang 3 bat, bat hpang 4 ya shani hpe, chyeju dum nhtoi ngu masat nhtawm, mungdan ting na amu bungli hkring ai gazetted holiday, rung pat nhtoi na Karai Kasang a chyeju hpe alak mi myit dum shakawn kungdawn ai nhtoi, ndai hpe la nna, anhte kaw, Wunpawng amyu sha ni kaw du sa wa ai American sumtsan hkalup sasana hpung ni gaw, ndai hkringhtawng hpe anhte hpe sharin ya sai re ai. Dai ni ndai hkringhtawng hta hkan nna, shaning shagu, anhte gaw bat lapran kaw n re ai sha, November hpang 3 na laban shani hpe, chyeju dum nhtoi ngu masat nhtawm, tinang a buga hpung kata, mare lawk kahtawng, hpung masha ni majaw nga ai shara shagu hta e, Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga nawng jau ai, ndai gaw dai ni du hkra anhte a galaw nga ai makam hkungga langai mi rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shi a hkrang nsam hte bung ai hku hpan da nna, shi a hpan hpajang da ai lam mahkra hpe chye na, chye hti, chye sumru yu nna, chyeju chye htang na matu anhte hpe sharin ya sai. Dai gaw shinggyim masha ni hpe Karai Kasang jaw ai laksan ahkaw ahkang re ai. Gwi ni chyeju dum poi n galaw ma ai, nga ni chyeju dum poi n galaw ma ai, u ni chyeju dum poi n galaw ma ai, du sat du myeng ni, hka kata hka ntsa, ntsa malen u ni chyeju dum poi galaw ai nga ai, anhte mungkan labau hta dai ni du hkra anhte n na ga ai. Rai timung, Karai Kasang a hkrang nsam bung ai hku hpan da ai anhte, Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe Karai Kasang gaw shi a mauhpa chyeju lam ni hpe chye hti chye sumru yu nna, chyeju chye htang ai amyu tai lu na matu, mungga hta ga shaka dingsa prat kaw na dai ni du hkra matut manoi matsun da ai mungga hpe anhte hkan nang hkan sa nga ga ai. Ning rai nna, chyeju dum poi galaw ai shaloi, anhte gaw myit jasat masum hku anhte hkungga nawng jau ga, ngu saw lajin mayu ai. Nambat langai hta gaw, san seng ai myit masin hte chyeju dum hkungga nawng jau ga. Ningpawt ninghpang laika shawng daw de, Kayin yan Abela a shagu hkungga nawng jau ai lam hpe anhte Chyum laika gaw alang lang mu hti yu saga ai. Kayin hkai sun galaw nna, dai kaw na lu ai hpe Karai Kasang kaw tawn hkungri ntsa mara hkungga nawng jau ai. Kanau Abela sagu bainam rem nna, grau hpum sau ai shi a myit hte hkrak tup sharawng awng ai hpe Karai Kasang kaw hkungga nawng jau ai. Kayin a shagu hkungga n hkap la ya hpe Chyum laika gaw anhte mu lu ai. Yu ga nga jang gaw, Kayin gaw shi lu ai kaw na htung nga ai hte maren sha, galaw ai re ai hpe Karai Kasang gaw Kayin a myit masa hpe chye ai majaw gaw, dai hpe n hkap la. N hkap la hpe Kayin gaw masin pawt nna, mungkan e shawng nnan na masha sat ai wa tai wa sai. Karai Kasang shi hpe grai daru nu ai. Dai majaw Karai Kasang a man de anhte chyeju htang ai, chyeju dum hkungga nawng jau ai, ngu ai shaloi, ngut daw, shawoi mung a galaw nga ai, re ai ngu nna na shaprai hku galaw yang n mai lam hpe anhte mu lu ai. Sakse langai mi hkam mayu ai. Ngai mai kungga ai, Manmaw buga hpung hta shang lawm woi awn nga ai ten hta, anhte hpung up sara kaba gaw, anhte Manmaw buga hpung na lawk langai mi rai nga ai, Deng Masum Htingnan Kahtawng ngu ai nga ai. Deng Masum Htingnan Kahtawng ni shaning shagu chyeju dum poi galaw ai shaloi, chyeju dum magun lit nawku htingnu tawn hkungri man de gun sa ai. Gun sa shaloi gaw, shanhte a chyeju dum shingnoi kaw e hkumli tsin hkrai hkrai grai law ai. Hkumli tsin bang dat yang shingnoi hpring mat nga ai gaw, Dai gaw, nai shakai ni, shanam shakau ni loi pyi bang rai na, makau hku, nampu nampan ni mawn rai na, dai hku nawng jau ai, laning mi mung dai hku, hpang shaning mung dai hku, masum ning daram rai jang, hpung up sara Lai Maw hpa tsun ai i nga jang, nanhte teng masum ni a chyeju dum poi gaw hkum li tsin hkrai hkrai wa i, ngu nna, kalang mi na, dai shaning na, mungga htawn ai hta shi ga tsun shalawm dat ai. Hpang shaning kaw na teng masum htingnan kahtawng kaw hkum li tsin n si mat ai. Lahkawng ning n rai, masum ning daram du hkra rai wa jang gaw, dai mare kahtawng na ni dum wa ai. Anhte kaw hkum li tsin n si mat ai, dai ning masum ning rai sai. Ndai gaw anhte hpung up sara kaba wa dai hku, nanhte a chyeju dum lit kaw ai hkum li tsin hkrai hkrai sha wa i nga, tsun kau ai shaning kaw na hpang sai, ndai gaw anhte shut saga ai, nga nna, hpung up sara wa hpang de shanhte hpung masha ni sa tawng ban nna, Sara e, anhte kaw hkum li tsin bai si hkra kyu hpyi ya rit nga, hpung up sara wa mung, e, ngai ga tat shut sam sai, nga nna, dai shaning shanhte kaw chyeju dum poi ten ai alak mi lung nna, kyu hpyi majai ya hpang e, hkum li tsin sha n-ga kaga, namsi namsaw, kahkum kumgyin, nai mam ni law law htam jat nna, bai si hkam la lu ai hte, sharawng shara shanhte matut manai jaw ya hpe mu ga ai re. Dai majaw, nambat langai ngu na hta, anhte Karai Kasang a man de sa shaloi kaja wa myit masin, kraw lawang san seng ai myit hte Karai Kasang hpe chyeju dum mayu ai, myit masin hkungga nawng jau ai hte hpawn, myi hte mu lu ai arung arai hkungga sak nawng ga. Lahkawng ngu na hta, Karai Kasang a myit ra sharawng ai hpe tam let hkungga nawng jau ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaw nna, anhte yu yu ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang ga sadi jaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Shi ga madat nna, shi madun na shara de sa jang, nang hpe ngai mungdan jaw na, masha amyu kaba shatai na, chyeju daju shatai na, nga na Ningpawt Ninghpang daw kaba 12, daw kaji 1 kaw nna 3 du hkra rawng nga ai. Ndai ga hpe madat nna Abraham gaw Karai Kasang madun ai shara de, shi ga san hpa mung n san ai sha, mai sa nga na shi hkawm sa ai. Shara mi kaw du jang, shi dai shara kaw tawn hkungri galaw nna, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai. Karai Kasang e, ya nang tsun ai hte maren ngai nang kaw du sai. Ndai hkungga hpe ngai nang hpe chyeju shakawn ai hte ngai nawng jau ai re. Ndai kaw na ngai gade bai matut sa na, Karai Kasang kaw san la ai. Karai Kasang Abraham a hkungga hkap la ya ai hte, dai kaw nna, sinna de bai shanang sa u, bai sa ai, dai kaw du jang kalang mi bai, hkungga nawng, rai nna Karai Kasang e, ya nang kaw du sai, Karai Kasang hpe report jaw, rai nna, gade gara de bai sa na, e dai kaw nna dingda maga de yu wa nu, nga. Dai ni anhte mu lu ai, Israela mungdan ngu ai, Hkanan mungdan mung ngu re ai, dai shara de, htaw, Shekhem, Hebron, rai nna, shi du ai shara shagu hta e, tawn hkungri galaw nna, Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai, matut nna hkawm sa na asak hkrung lam mahkra hpe, Karai Kasang kaw bai san la rai nna, Karai Kasang sharawng ai hku shi matut manoi hkawm sa ai gaw, hpang jahtum e, Beersheba du hkra, shi hkawm sa mat wa ai. Beersheba kaw du nna Karai Kasang shaman ya ai, ga sadi tawn da ai, ga sadi ma ngu ai Isak hpe bai shangai lu ai hpang rai timung, nang hpe ngai jaw ai kasha Isak hpe nye a matu dai Moria bum kaw hkungga wa nawng rit, nga ai shaloi, hpa mung ga san n san ai sha, rai sa, Karai Kasang e, nang jaw ai ma re ai, nang ra jang, ndai ma hpe ngai bai jaw na, nga nna, Karai Kasang a ga madat mara nna, Karai Kasang sharawng ai lam hta hkawm sa nna, Moria bum e kasha Isak hpe pyi n lahpawt ai sha, hkungga nawng jawng magam bungli hpe galaw mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi jaw ai ga sadi ma hpe n hkra shangun ai sha, de a gawng malai sagu hpe jaw nna hkungga nawng jau ai lam Chyum laika kaw anhte mu nna, dai ni du hkra Abraham a asak hkrung lam gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam hku hkawm sa ai wa re ai, nga nna anhte a makam kaji kawa hku anhte masat nna, anhte kasi la nga ga ai. Dai re majaw, dai ning na chyeju dum poi hkungga nawng jau ai ten hta, anhte gaw anhte myit ra ai hku nawng jau ai hku n rai, Karai Kasang myit ra ai hku, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpa re ta, ngu ai hpe, Karai Kasang kaw san la, chye na la, myit masin kraw lawang kaw dai hku hkam la jang, dai hku anhte asak hkrung lam hte hpawn, Karai Kasang kaw chyeju dum hkungga nawng jau ga, ngu nna saw lajin mayu ai. Masum ngu na, chyeju dum hkungga nawng jau ai myit jasat gaw, chyeju dum hkungga jaw ai hpe sharawng shara n daw n hta jaw ya ga, ngu nna garan kachyan mayu ai. Kolose hpung masha ni hpe kasa Pawlu shagun ai shagun laika hta, Karai Kasang a man e, Karai Kasang a magam bungli hta, nawku hpung magam bungli hta, ra wa ai shara shagu hta, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kaw na, sharawng shara jaw ya na matu, sharin ya nga ai. Tinang a kraw e myit ai hte maren jaw u ga, nga ai. Lahpawt ai myit hte hkum jaw, nga ai. Marai langai e ngai e jaw shangun ai hte mung hkum galaw hkum jaw, nga ai. Kabu gara ai hte n daw n hta re ai hku nawng jau ga, nga nna kasa Pawlu gaw kamsham ai hpung masha ni hpe, Karai Kasang a magam bungli hta, Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga nawng jau ai aten shagu hta e, ning re ai myit jasat hte nawng jau na matu anhte hpe sharin ya nga re law. Ngai naw kaji nga yang ai bum ga e nga kaba wa re ai, anhte mai kungga re ai, mai kungga kaw shaning shagu chyeju dum poi hte Hkrismat poi nga jang gaw, anhte dai hku mare kahtawng ting jawm nawku nna, tinang lu ai la sa na, dai kaw jawm shadu sha let, Karai Kasang hpe nawku daw jau hpawng ni woi galaw law re ai hpe grai myit dum ai. Dai kaw anhte hpung masha langai mi, shanhte nta mung loi mi lum ai, dusat yam nga ni mung loi law ai hku lu ma ai. Dai dinghku ni gaw shaning shagu dai chyeju dum poi lusha matu nga nna, shanhte nta kaw na hkrat ai nga dumsu langai hpe jaw rai. Hpang shaning mung dai hku jaw ai. Hpang shaning mung dai hku, shaning shagu ngu daram jaw wa ai shaloi gaw, mare kahtawng na ni gaw dai dinghku hpe dum yu dat ai. Aw, ndai kun dinghku ni shaning shagu chyeju dum poi hta shanhte nta kaw na hkungga dumsu shan hpe jaw ai majaw, dai nta gaw shaning shagu, shaning shagu nga kasha ni hkrat ai shaloi e, uyi hkrai hkrai, uyi hkrai hkrai malawng hkrat ai hpe mu na aga, ndai nta gaw Karai Kasang hpe hkungga kaba kaba shaning shagu nawng jau ai majaw, Karai Kasang mung shanhte nta dinghku masha ni hpe alaw alam re hku matut manoi shaman ya nga ai, nga nna anhte mare kahtawng ai sakse hku mu lu ai re. Dai ni dai ning anhte makau grup yin anhte mungdan kata grai yak hkak jam jau ai aten rai nga mali ai. Anhte shawoi shaning na zawn sharawng shara n daw n hta jaw ya lu na matu yak yak hkak hkak rai nna, ja gumhpraw tam ai, isun hkauna galaw ai lam hta mung grai yawm mat nna, hpyen yen dabang hkan e tinang a n-gup kaw e bang na shat ma mi lu sha na matu pyi grai yak ai aten re ai. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hta, anhte dum chye ai hku nna mung, n dum n chye ai hku nna mung, Karai Kasang kaw na chyeju kumhpa ni gaw yak ai aten hta rai timung, hpyen hprawng shara kaw rai timung, hpun hpang wa hpang hkan e rai timung, n dum n ta nawku htingnu kaw hpawng de nga ai aten hta rai timung, anhte gaw, anhte lu ai kaw na, Karai Kasang anhte hpe shaman jaw ya ai kaw na, tinang a myit masin kraw lawang kaw kaja wa hkra hkra re ai, n daw n hta sharawng shara re ai, shagu hkungga ni hpe jaw ya let, dai ning na chyeju dum hkungga nawng jau ai magam bungli hta shang lawm ga, ngu nna hpung shawa yawng hpe akroi anaw saw lajin dat nngai law. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga.